Nijang Karbiang long lakhai si constituency ke parlo Borgaon Rongsopia long jangmi poni phai ingkora phopen ni phai ingkora nerkep ani an karlitang atuma phan karhimate chomkan ke padupon chomkan lake thireng wangreng ajutang monit akai long pirthe nang hache tanglote arnisi ke thi jangnang ko lason si ki thi ke jang tang atuma phan karhi pen ha chomrong me chomrong so pen ha chomrong so pi an ke parabdun ji aphan karhi karje mate chomkan padupon lason se alang litum hemisi karlitang bang inkoya phan arhi arje pon labang so chomkan along kaddu kave jambali athon kritrok andu lapen labang so achomkan along em Prabhachandra Taro VDC chairman Gozen Kro atumta chitongdunsi aliralon pidun nengarong ulo kaddu kave litum karbi jutang lahai chumangkan puilitum karbi jutang nonon ta kaching hon thek ilitum chibirti thek pen arong aje idu thek ko bang hok mo ifrang sata ilitum karbi khei lan su se chithe ding lang ring lang la so jutang ring tikil tum karbi khei ta ring lang kuchen ring khelo ulukunchi pen hemari rongphar Karbiang long live